Wak, si mi no a pensa ku di apelashon, mi no ta sigur, mi den mi mente ta pa no apelá, pasobra mi ta pensa ya, si dado momento un, ki bo ta apelá eigenlijk? Bo ta apelá e parti kaminda ku e señora finalmente a bisa ku bo tin ku bai parlamento pa kambia lei? Ya, òf mi tin ku apelá e konotashon, e palabra, e palabra usonan di laga nos bisa e kosnan ku el a hasi, ku el a copy paste di e vònis di aña 2000? No, esei mi ta kere. Mi no ta kere den esei, mi ta kere, dus e ta e kuchu ta kòrta den dos banda. Mi ta kere ku un kos ku sigur lo mi hasi komo presidente di Komishon Fiho di Hustisia den Parlamento, lo mi pidi nan pa stòf e lei di screening ku a ku a a kousa hopi víktima inosente kaba. Anto mi ta kere ku hopi yu Kòrsou ku ta mirando esaki, nan ta kuminsá, nan a mira kiko a pasa ku e lei ei, el a hasi su trabou den un sierto kaso, pero den un sierto kaso resien Den cierto caso politiconan a wordo eigenlijk e parti di integridad di e politiconan a wordo mancha a base di e ley di screening aki. Ya, innecesariamente, incluso mi mes tambe. Dus mi ta kere cu bo tin cu haci algo pa preveni cu e ley di screening por haci daño na esnan cu eigenlijk bo no ke haci daño, enton no pasobra bo no ke haci daño na nan, pero eigenlijk locual ta ku politik a hasi nan daño, un ta kosnan ku ta nan integridat ta hasi nan daño, ya. Anto di einan mi ta bisa mi tin un trabou kaminda ku mi ta pidi nan, mi ta pidi gobièrnu di Kòrsou stòf e lei ei ku ta segun mi ta na Raad van Ministers kaba òf WIZ, bai bin parlamento pa nos wak ku nos por adapt'é mas lia posibel. Pasobra e lei, e spiritu dje lei no ta traha pa ku e hendenan íntegro òf hasi daño polítiko intenshonalmente na hendenan ku eigentlik tene nan tòg wèl ejemplar den bo komunidat.